Ni thaizing ah Pathian bia in thazaang ruahṭi awk lakṭi awk i kan thimmi Luka thawngṭha dal 20 le dal 3 caang 30 le caang linak a si lai. Jesuh nih aa thawh i, Ka Pa, ngaithiam hna, an tuahmi hi zei a si ti awk an hngal lo, tiah a ti. Ka Pa, ngaithiam hna, an tuahmi hi zei a si ti awk an hngal lo, tiah a ti. Cathiang kan relmi kan dihlak caah thar in Bawipa nih thazaang thluachuah vanluhnak kan pekpiak ko seh. Amen. Ti le rawl lawngin a si lo. Nai hrawng cu ka khualtlawn tam ngai i Khrihfabu hi kan ngai taktak hna. Zarh thum chung bak biakinn ah kai pum ve ti lo. Ralpel Baptist Church kum 20 le kum nga tlin Silver Jubilee ah an kan sawm i kal lo awk ṭha lo tiah ruah a si le kan kal. Zeicahtiah cun kha lio ah Emmanuel Khrihfabu zei kan ti hnga nan pastor kan thlah piak u law Baptist Church rak dirh ṭhan u ti caan te si caah khan Khrihfa upa zeimawzat he kan kalṭi hna. Cucun Complete Baptist Association, Complete Township Baptist Association, KTBN timi kum 20 le kum nga association an tling ve i kan Khrihfabu in kan sawm. Siama Doite le Sui Hniang nu le Pengnawl nu le tiin kawi tawk he tiah cu an Jubilee kan ti lai cu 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 kan va zawh ve. Zinglei ah Bible study suimilam pakhat le cheu pakhat le cheu suimilam pathum chung caan in kan hmanter. Mission field pakhat zong ah TABC nih tuahmi ah kan va kal ve i Pathian nih khuaruahhar in lam a kan hruai kan i lawm ngaingai. Zarhpini hun si cun kan Khrihfabu kan mitthlam ah cuang. Cun nai cem cu Farawn khua ah Hakha peng Farawn khua nih an tuahmi leadership training ah kan kal i cu ahcun thawngṭha chimnak kha an kan pek chih caah kan lawk ṭha lo kan kal i zarh thum bak te. Ni thaizing zong hi Johnson Memorial Baptist Church nih US in ka tlun ka in phung na kan chim la ti ani kan i ti lengmang i kum khat chung bak khi caan zeitin dak ai nawn nok lengmang le ka kal ne la maw ka ti le ka nau le nih na kal ti lo ah ṭha lai ka ti. Kan pa le zong nih nidang thawnawk a ṭha la maw tu hei nawl tuah hna ti si le Dr. Laluk cu hei chon nih Marsi pa kai lawm tuk ko kan i lawm tuk nidang a si kho la maw kan van tiah khan a si kho hei lo le zei si hmanh ah tutan cu kan ngaithiam ko. Khrihfabu zong kan i ngai, anmah zong nih ka ngai, keimah zong nih ka ngai ve hna. I ngaihnak lawng te ai ton tuk lio caan si le i ruat thiam ko neu si kan ti i Pathian nih caan rem a kan pek si ahcun JMBC zong ah caan kan hmang kho ve te ṭheo lai ti hi ruahchannak ka nei. Kan nu le kan pa HBA BM meeting ah kan nu le kan pa mino hlaremh bu he nan kal kho kan i lawm taktak. Cun tukum le bang cu HBAP nih bia a ruah dingah Emmanuel Khrihfabu nih agenda hna bai khuaruat bu te nan chuahpimi hna kha ceih le hmai hna a um tikah hin tuanbia ṭhaṭha kan Khrihfabu hi Thiang Thlarau nih lam a hruai ve i a ṭial ve ko ti kan hmuh tikah lunglawmhnak bia van chim lawk a ṭha lo kan i lawm. Tuzaan zongah hin kan mino hna hmangin tuanbia dawh an hun ṭial ṭhan lai. Kan tha nuam rimhran. Hi timhtuahnak tampi ka lei kil le ka lei kil khin an hmuh rih la. Khikhi IBC ta an si rih lo ti kha ka van in chimh ta hna. A kan hlantu CHRO lei in Pu Van Biak Thang te an si zongah CACC lei zong in an kan hlanmi si. Cun nan hmuh bal lomi khi salai ti bantuk pawl zong khi kan mino nih an tuaktan chommi hna an si. Ai zong hi rauh hlan ah kan nei te kho te ṭheo lai tiah ruahchannak kan nei i cucaah cun thazaang kan chuah chin lengmang hna lai. Fakpi in tel khawh kan i zuam hna lai. Khrihfa hlabu saknak hin revival a tlung kho, revival kan ngah kho ti hi kan Khrihfabu mino nih tuzaan zong in fakpi in langhter an timh ve caah thlacamnak he rak kan timhtuahpi ve u ti zong kha van in nawl ṭhan hna kan duh. Cun special in thawng pahnih thanh ka duh. Cucu a pakhatnak ah Paletwa lei kan u kan nau hna har tongmi an si. A bik in kanmah kan mission field Nungbuci lei kha tutiang zong an i kap cuahmah. Naite le bang ka cu vanlawng bak nih bom a thlak hna i anmah khua ngaingai cu si loin maw minung pakhat zong an thi. Cun minung panga renglo vai hma an pu khuatelei mi atu Paletwa ah facang cawk awk um lo. Facang tu hlan ah tunkhat ah thong 30 simi kha 40 zong cawk awk um lo, 45 zong cawk awk um lo. Kan missionary nu hi kan hnulei tunkhat te kan cawkpiak khawhmi kha keimah lawng cu kai za lai nain nungbuci ummi zumtu dawng sarih inn sarih kan neihmi hna kha zeidah an ei ve lai? Lo an tuah lonak kum hnih si cang. Cucu Facang hi cawk awk ṭha sehlaw zeitindah nan i zat ning si ti kha kan i hal tikah kan dawng sarih anmah le keimah he a dihlak dawng sarih hi thlakhat ah tun 13 ei ding kan si ti si. Cucu nan lungthin ah nan thlacamnak ah ṭha tein rak ruat hna u law rak campi hna u law a thawh zong thawh khawh si i a kuat zong kuat khawh si. Atu lawlaw se tu cu lam an kham caah cawk zong um sisai rih lo. Sihmanhsehlaw kan cozah pi nih cun van on ve te ko lai i cu tikah a man a fah deuh hrat si zongah rilcat peh an hmuh khawhnak ding hi ṭuanvo nganpi kan nei ti hi pakhatnak ah van langhter ta ka duh. Cun a pahnihnak ah kan Khrihfabu ah thawng kan thanh lengmang bantukin thawh zong nan van thawh ngaingai i kan lung ai lawm tuk. Sizung hi duhtamara thawng in kan ti ko lai cu ngan ngai in ai sa. Cu lawng si loin rianṭuantu zong tam tuk an phan. A lamkip in sibawi ṭhaṭha zong kan hun neih tikah cu hlan i Halkha sizung ah kaimi mi tlawmte lawng an si. Atu Halkha sizung ah mizaw tam chin lengmang cang. Nurse pawl hmanh hi an i thei thlu lo ti awk tluk in mi kan tam cang. I zohkhenh ding thil tampi a um. Cu lakah kan chim lengmang bantuk khan sizung kha emergency a phanmi tampi an um. Cu emergency i hliamkhuai ruangah maw pakhat khat ruangah maw an phak tikah i fimtawlnak puan an nei lo. Nau neih tikah i hlawmnak puan an nei lo. An khua sih tikah ei awk angki an nei lo. A bik in a lohtama hika rian rak ṭuanmi Kawl a lohtama pawl lam i rian a ṭuanmi hi zeihmanh neihmi an nei lo. Le nai ah khan zun tam ial nan kan nan rak thawhmi kha kan hlut dih hna i atu hi ek cang. Ek cang i cucaah cun zumtu nu le pa u le nau hna nan chawva in siseh, nan puan in siseh, nan angki in siseh, hlut khawh rih an si. Kan Khrihfabu ah thiang tein kan suk hna lai, a thar si lo ahcun thiang tein kan suk hna lai. Cuticun sizung ah kan u kan nau har a tongmi hna, re a theimi hna. Cun a bik in kan chim lengmang kha atu ah kan sibawi le nih an kan chimhmi pakhat cu Halkha khua ah hin cacawn nikhat nin zarhpini tiangah ai hliamkhuaimi a tam bik ni hi zarhpini zing pum dih in zan pakua pahra tiang hi ai hliamkhuaimi kan tam cem caan sin te. Cucaah cun ruah awk ngaingai um. Zarhpini zei program tal nan suai kho lai lo maw tiah sibawi te nih tu hi an kan zuam cuahmah. Khrihfabu zong nih program tampi kan ser hau. Kan mino tampi, kan punung no tampi an i manh lo a hau. Biakinn i program ti le atu 12 cun a dih lai. Kha 12 le zanlei pariat zan pariat karlak kan i manh tuk mi nih khan i manh tuk si zu tlawmpal van din pah si ahcun cycle accident a tam tuk. Kha vialte kha puan an nei ve hlei lo, hlawm an hau ṭhiṭhiam. Kan dirhmun hi zei dah ai lawh ti ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih nih thla a cam bantuk khan ngaithiam hna an tuahmi hi zei si ti awk an hngal lo a ti. An tuahmi hi zei a si ti awk an hngal lo. Zei a si ti awk hngal loin a vaimi kan tam tuk ni ni ah hin. Kan mino an tam tuk. Nutung patung zong kan tampi. Le cuticun kan tlong lulh ko hna i le hi zawn ah hin fak piin kan sining hi kan ruah a hau ti kha a pahnihnak thawngtanh pah in bawmh nan sinah hal kan in duhmi hna a si. Bawipa zanriah kan hman fate hi nan lungthin kan lungthin ah um seh ti sawm kan duhmi hna cu Jesuh Khrih nih a nun a kan hrawmh bantukin kannih nih teh pakhat tal zeidah kan tuah khawh ve la ti hi thawhlawm thawhnak tiang lawng si loin puan zun khat peknak zong in maw facang pawng hra te thawhnak zong in maw a phunphun in nun i samh ve hna usih ti kha biahmaiṭhi ah van langhter ta ka duh. Vawleicung Khrihfabu a bik in Roman Catholic te hna, Church of England ti bantuk, Lutheran Church, kannih Baptist Church zong nih hin an hman ngai ve nain kan Lairam ah hin kan hman sisai lomi cu Lent puai hi a si. Mirang nih L-E-N-T Lent an timi puai hi a si. Thawhṭhan ni in ni 40 van zuk law cu ni cun ni 40 chung Pathian he thukpi in i pehtlaihnak an hman. Mi tampi rawl ul in thla an cam, mi tampi Pathian kong ruahnak le sual phuannak le Pathian duhnak kawlnak an hman. Cucaah cun tukum hi April thla ni 12 thawhṭhan ni si caah Lent ai thawknak cu ni 40 kha van zuk hmanh mat thla ni thum khan si cang. Atu hi mat thla ni riat si cang i hawidang Khrihfabu cu kha ni 40 chung kha sullam nei tein an hman. Pathian nih thukpi in hawikomhnak, sual phuannak, sual ngaihchihnak ah an hman. Kan pastor te nih siseh, Bible nih siseh, theologian pawl nih siseh an kan chimh lengmang mi cu sual ngaihchihnak le sual ngaihthiamnak ai tonnak cu piantharnak, khamnak, duhdim nun ti lengmang mi cu si. Le atu lio caan nih hleikhun in sual phuan caan a si. Ka ngaithiam tinak caan a si. Cu lawng si lo midang kan ngaihthiamnak caan a hleikhun in a si. Cucaah ni thaizing zong ah hin kan ni unau ṭa farual hna nih Bawipa zanriah kan i hunh cuahmah mi chungah hin ngaihthiamnak hmual kong hi thukpi in ruahṭi ding ah ka van in sawm hna. Muslim pawl hi zei ruangah dah vawlei cungah an zumhnak ah an feh khun ti ahcun Ramadan an timi suimilam 16 chung thlat khat chung mak rawl an ul. Malaysia kal balmi nan um ahcun nan i fiang ngaingai lai. Cu tluk bak cun rawl an ul. Thla an cam. An Bible ca an rel. Cacawn ning an i zan le fatin te thlacamnak an nei. Tutan coronavirus ruangah hin mibu bantuk pumh hin sian ve lo caah hin Korea ram hna cu tu an i pumh lonak sau ngai cang. Cun anmah Mecca zong ah hin Muslim ram zong ah hin zei kan ti lai khualtlawng lamli kha he an i kham lio le an thlacam caan hmanh hi an van tuah kho ve lo. Cu cu dirhmun tluk cun coronavirus nih hin a kan den lio pi si i kan thlacamnak zongah fakpi in Bawipa a khurka khengmi te si kan hmuh cang nakhnga kan zaangfah ko ti kha kan thlacam dingah ṭuanvo kan nei cio ti philh hna hlah usih. Hla kan sakmi, kan tui ngaimi cu vailam tahnak vanlam a si kan ti. A dik tuk, a hmaan tukmi a si. Vailam tahnak hi zeitindah kan conh? A pawng i hel i lamnak vial ah maw kan hman? Mitthli tlaknak ah maw kan hmang? Lungzurnak ah maw kan hman? Asilo vailam i put duh venak lungthin in dah kan hman? Vailam tahnak vanlam a si ti kan sakmi kan nun nih a sak hrim hau. Nun ah a langmi hlasaknak a si hau. Nun ah tehte a khangmi thangṭhatnak hla i kan hman khawh ahcun sullam a neimi a si. Bawi Jesuh Khrih nih vailam cungin ka pa ngaithiam hna a timi hi kan nun nih a langh khawh venak ahcun kan i ngaihchihnak le a kan ngaihthiamnak kan tonternak hmual vailam tahnak vanlam a si ti hla kan saknak tehte khannak ah hin duhnung ngaingai in a langh awk a si. Vailam tahnak ahcun ngaihthiamnak muisam a um. Porhlawtnak a um kho lo, ruamkainak a um kho lo, kaiza ve ti a um kho lo. Ngaihthiamnak nih a thomhmi duh a nung taktakmi a si. Nelson Mandela kong nih hin ka lung a ka suk ngaingai. A hlei hin hi kan devotion ah Sia Thang nih hin a kong a kan chimh hnu hin hi pa kong hi tam deuh zong ka va rel ve i cu lawng si lo nai CND Chin National Days i Rezua i IBC mino pawl he kan va tlawn zong ah khan hi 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 pa kong hi tam lak te ka chim. Ni thaizing zong ah van nolh ṭhan ka duh. Nelson Mandela hi South Africa ram i hruaitu ṭha pakhat a si. South Africa cu minak an si. Mirang nih an rak pen hna i an mifim, an mithiam, an sui ngun vialte an i lak pinah uknak kongah hruaitu si dingmi cu vunnak a si kho lo, vunrang lawng a si kho timi chungah a rak ṭhangmi an si. An ram ciacia mi nih an uk hna. Vun in thleidannak an neih hna. Cu chung cun sihni minthang si ve i tiah i ruannak zalonnak kong a chimmi pa Khrihfa ṭha ngaingai a si. Desmond Tutu an timi te hna pawl hen uar chihmi pa a si i kha bantuk dothlennak kong ah siseh zalonnak tling kong ah bia rak chim ruangah fawinak chim ahcun thong an thlak. Kum 20 le kum 7 bak te thong an thlak. Kum 18 chung hi a lo cian ne ṭhawng dan timi khi mu rian hrang an ṭuanter i zeitluk in dah a re theih ti ahcun zeitluk in dah thong in an rak hrem hna. Kuari timi lung dennak hmun ah hin an chiah hna i lung an deng, nilin lakah an pho hna. Thlaruk dan ah hin voikhat te a innchungkhar sinah cakuatnak nawl an pek. Kum khat ah voikhat te minute 30 chung a chung le maw a hawi le maw pakhat te he biaruahnak caan an pek. Kum 20 le kum 7 chung thong a tlami pa a si. February thla ni 11 1990 ah khan thong in a luat i vawleicung ah remdaihnak a sertu si ve ai tiah an uar i Aung San Suu Kyi bantuk hin Nobel Peace Prize timi laksawng ngahmi pa si ve. Cu zong cu amah thonginn in a chuahtu President pa D. Clark timi he hin pu tuai in joint in hrawm in Nobel Peace Prize laksawng an pekmi pa a si. Naite December thla thong hnih le kum 33 ah khan hi Nelson Mandela nih cun a kan thihtak cang. I Sia Thang nih a kan chimhmi te ka lung ah a ka suk ngaingai i cucu ngaihthiamnak hmual ah hin sullam nei khun in bia kan chimtu si ve rua tiah ka ruah ruangah hun char ka duh ve i Nelson Mandela hi thaizing bantukin thong in a chuak ding a si cang. Kha thong na chuak cang lai ti kha thong an thanh. Cu ahcun khua a ruat. A fahnak vialte, nilin a tuarnak vialte, ningcang lo tuk in thong an thlaknak vialte khua ruah tikah minung a si bantukin a lung a fak, a thin a hang ve, a mitthlam ah phunphun in a chuak. Thong in ka chuah ahcun mu teirul ka cham ve hna lai, ka ṭhuat ve hna lai ti khi a hun ruat sual ve hrim ko. Asinain thuk deuh in thla a cam hnu i khua van ruah tikah cun Pathian dawtmi fa si a langhnak, hruaitu ṭha si a langhnak, daihnak taktak, luatnak taktak, a lung a pemmi pa si a langhnak cu zeitindah thla a cam khawh ti ahcun a ziah. Atu thaizing ah thong ka chuak cang lai, cikcin cun ka phoih cang lai. Asinatein a ka huatu, a ka leirawltu, huat venak lungthin ka neih ko rih si ahcun huatnak thong ah ka tla ṭhiamṭhiam le thong in a luat lomi ka si. Cucaah ka huat rih hna chung paoh cu thong ah a tlami ṭhiamṭhiam ka si ti. Huat ai tim ti lo. Thong in a chuah hnuah a ral vialte kha dawt ai tim. A hua ti hna lo i luatnak tling a hmumi pa a si. Cikcin khihmi in a luat pinah chunglei cikcin hrenmi huatnak cikcin vialte a chat khotu pa a si. Uar lo awk a ṭha lo. A nun hi i cawn lo awk zong a ṭha ve lomi pa a si. Phundang kan chim si ahcun a nunnak huatnak thong chung i a tlami lila zong kha daihnak, remnak, ngaihthiamnak nih a tei. Atu lio bantuk Lent ni 40 chung Bawi Jesuh Khrih rawl a ulh ve i kan ca i a thihnak a thawhṭhannak upatnak vawleicung nih an tuah lio ah hin a hleikhun in Philippine ram nih hin an uar ngaingai i uar awk tlak zong a si ve i nihin kannih kan Khrihfabu zong nih siseh zumtu vialte hna zong nih siseh i cawn awk tlak a si tiah ka ruah ruang cute cu van chim nolh ka duh. Philippine ram hi tuchan holh kan chim si ahcun a liberal ngai min si te ko hna usih la. Arsin tam ngaingai nak a si i Protestant cheukhat lebang nih cun RC pawl hmuh hna tiang Khrihfa an rel hna lo. Din le ei zong khi an hmang pah ve le cun ul le am zong khi phun tam tuk an tuah ruangah hin an uar lonak tete hna zong a um ve nain cu lakah cun Philippine ram ah uar lawk a ṭha lomi Tehte an khanmi um. Cucu Mangbawi Hliang pa Reverend Dr. Khar Ling nih a kan chimmi chungten van char ka duhmi si. A bikin Passion Week an ti kan Bawipa Jesuh Khrih a thi lai zarh mu cacawn nikhat nin cacawn ning ani karlak te khi Passion Week an ti. Bawipa Jesuh nih a tuar in zarh an ti. Khi zan ah zan chiar ai pum mi no Khrih dawtnak kong a chimmi tampi no mi khi zarh khi Philippine ram ah cun dawr vialte lakah zu dawr hi a dihlak tein an khar ti si. Ahohmanh nih zu zuarnak nawl an nei lo. Zu zong ahohmanh nih cawk khawh zong a si lo i zei bantuk president zong nih zu ai cawk cia kho lo. Ai cawk ciami um cu phundang khi zarh chungah zu zuar khawh a si lo, zu cawk khawh zong si lo in an tuah. An ram ah kutdok tarawngsa kan timi awkhlawh pawl zong nih hin ramlum ngai si ve cu mu, awkhlawh chinchap hei tuak ulaw tikholh an huam bal lo cu mu. A rim a nam bak i nam mi hna, fir a hmang mi hna zong nih hi zarh te cu zeitin an ulh ve ti cun an dihlak te thiang hirhiar te an i kholh viar i an thian bik caan si ti si. Le hi a kan bia kan ruah tikah ka lung a ka suk ngaingai i kannih nih teh thawhṭhannak Bawipa thih ni cacawn ninga zarhteni kan i din, zarhpini Bawipa thawhṭhan hi ni thum chung hi zeitindah kan hman ve lai? Zeitindah kan sunsak ve lai? Hi ni thum chung tal te hi zu din lo ni te hna kan hmang kho ve hnga ma? Zu zuar lo ni te hna kan hmang kho ve hnga ma? Cucu fakpi in kan ruah a cu ve hrim rua tiah ka ruah. Thil pakhat khat hi kan ulh khawh ve, kan tuah khawh ve cun kan ruahnak kha kan lungthin chung kha mah khan a van i phum ve tikah hin sullam a nei. Si kho sehlaw tukum Emmanuel Khrihfabu le bang hi cu Good Friday Bawipa thih ni hi rawl ul in thla kan cam ni ah kan hmang hna lai. Cacawn ning ani zinglei tein biakinn hi zan tiang rawl ul kho vialte rawl kan ul hna lai. Thla kan cam ṭi lai. Kan sualnak kan phuan lai. Miphun caah thla kan cam lai. Rawl ul nih ai tinmi hi Pathian duhnak kawl si cu. Bawipa zeidah na duhnak si ti kan kawl ṭi lai. Na tuarnak hi kan tuar ṭi lai. Na kan dawtnak kan thukpi in kan hrilhfiah lai. Ti kha tukum lebang cu kan i tim hna lai. Thawhṭhan ni hmanh hi ka duh ngai nain Laimi cu thawhṭhan ni puai sunglawi tuk ah kan chiahmi si ei le din lo kha kan celh lai lo caah thawhṭhan ni cu takhan si ko seh law Bawipa thih ni tu hi Good Friday kan timi hi zung kha cozah nih an kan kharpiak theng lo men lai i cucaah zung a kaimi kan si zongah dawr ongmi kan dawr hngakmi kan si zongah khi ni khi cu khonhal khawh zong kan i zuam lai. Dawr hngakmi vialte zong nih khi ni khi dawr khar khawh kan i zuam hna lai. Kan dihlak tein miphun huap in kan tuahmi a um ve hau cang. A sawsawh in um awk a ṭha ti lo. Kan chan le kan sining rianrang tuk in ai thlenmi chungah hin kan lungthin hi Satan nih a kan firpiak lai ti phan um tuk. Zeidang cu chim loin atu in ai tlaihmi kai tlaihmi kan handphone bak hi tukforhnak nganpi chungah a kan luhpi kho zungzal tu a si. Thluachuahnak nganpi bak si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in hmanzia kan thiam lo ahcun kan lungthin a kan fir dih. I herh ti lo na a kan ser, i tlawn huam ti lo na a kan ser, thathutnak a kan ser, nomh duhnak a kan ser. Cu bantuk lio ah thil pakhat khat tal kan tuah ve a hau. Miphun ningin thla kan cam caan zong a hau. Khrihfabu ningin thla kan cam caan zong a hau. Innchungkhar ningin thla kan cam caan zong a hau. Cucaah tukum Bawipa thih ni Good Friday ri ni rim hrimhrim hi cu dawr zong kan khar dih lai. Zung zong a si khawh ahcun khon kan hal lai. Biakinn ah kan dihlak tein rawl ul in thla kan cam lai. Kan sining vialte kan ap lai. Atu tein kan i tim lai. Hawi dang cu ni 40 don tuah cu kannih cu nikhat te dawh kan sawm hna hi. Ni 40 dawh hawi in tuah hi. Muslim cu ni 30 na rawl an ul hi. Suimilam 18 19 chung an ul. Cucu a dam deuh lomi nih kan celh lo si le chun hlan tal kan ul hna lai. A dam lomi khat ah chun ah si chu tui chu neimi thikai neimi ti bantuk ei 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 pah ve lo ahcun a zaw dingmi pawl kha cu zei ti awk ṭha nan ul la lo nan ei pah ko la a biapi cu thlacam taktak kha si maw Pathian duhnak kawl a si le cucu kan i tim hna lai ti kha van langhter ka duh. Kan biatlang kawmnak le van kal ko usih law na nunnak ka nunnak i check ve hmanh usih. Huatnak thong chungah kan tla sual maw? Hnahchuahnak, langhngan in hnahchuahnak, langhngan lo in hnahchuahnak hna kan nei sual maw? Mirem lo zirmi hna kan nei sual maw? Cu thong chung in kan luat kho maw? Nelson Mandela cu kum 27 thong in ai chuah lai ai ngaih tukmi ah a cikcin chah tiang lawng kha za lo thinlung chungin huatnak ziarngeihnak hnahchuahnak vialte thong chung zong in a luat kho. Cucu ngaihthiamnak hmual a si. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih van nei ve u tiah Bawipa thlacamnak zong a kan cawnpiak. Amah hrimhrim zong nih vailam cungin thla a kan campiakmi a si ve. A donghnak bik ah Assisi khuami Francis Saint Francis thlacamnak te hi kan biatlang komnak ah van hman ka duh. Hi pa hi a kong zong kan chim pah lengmang. Mirum taktak si, miza taktak a si. Voikhat cu rangtum in ai cit i khualeng i a kal pah cuahmah thinghmui zawtnak a neimi hna khuachung zong ah rak um ngam bal ve lomi hna kha lampawng i thinghmui zawtnak pa nih khan a rangtum kha a hmu deuh vak rua lo cu a pah sual. A thinhang a vuak chap. A pamh maw thah deng sinain a van kal deuh tikah khua ruah tikah Paul bantukin Bawipa Jesuh dawtnak in a kah ve tikah cun ai chir. Ziah ka palh tuk ṭung a ti. A rangtum ai mer ṭhan i kha ceilak i a sikmi pa a hro ve mi pa mi Pharasi mibu sin hmanh a um ngam lomi pa thinghmui zawtnak a neimi pa kha a ruat ṭhan a kir hnawh. A rangtum a van kir hnawh tikah cun thinphang tuk i ceicik te kan a ka ṭhuat la ti a phang le a tlik tuk ning ti awk tli lah tli hlah ti au leng a kuh a pom a rumnak vialte a chaw le va vialte a sining vialte thinghmui zawtnak sinah mi pawl sinah rian a ṭuan i a nunnak tiang a pemi pa a si. Cu pa thlacamnak cu vawleicung ngaihthiamnak kong ah siseh, Bawipa na daihnak hriam na ka ser ko timi lei kong ah siseh, an hman zungzalmi si i ni thaizing Bawipa zanriah kan hman lai te ah Bawipa kannih zong hi cu bantuk nun cu kan hmang ve ko ti langhternak ah hi pa thlacamnak te hi Mirang holh kha ka van lehmi si le ka van rel hmanh lai. Zeitindah thla cam le a nun ai ap ti ahcun Bawipa na daihnak hriam ah ka ser law ka hmang ko sawh a ti. Huatnak a umnak ah dawtnak thlaici ka tuhter a ti. I hliam khuainak a umnak hmun ah ngaihthiamnak ka serter a ti. I ṭhencheunak hmun ah lungkhahnak ka chimter law a ti. Lunghrinhnak a umnak hmun ah zumhnak fek ka ngeihter a ti. Lungdonghnak a umnak hmun ah ruahchannak petu ka siter law muihnak a umnak hmun ah ceunak ka siter ko. Ngaihchiatnak a umnak hmun ah lawmhnak a chuahtertu ka siter ko sawh ti kha anih thlacamnak a si. Na daihnak hriamnam ah ka ser a ti. Nelson Mandela cu huatnak thong chungin, lunghrinhnak thong chungin, nekneihnak le ruamkainak le hnahchuahnak thong chungin Bawipa ka luatter ko a ti thla a cam. Philippine khuami hna, rammi hna nih cun a zarh ning bakin zuar loin ding loin Bawipa dawtnak an ruat. Kannih nih teh zeitindah kan ruah ve lai? Ngaihthamnak hmual hi kan nun ah langhter in a bikin Bawipa thihnak le thawhṭhannak le kar kan hlannak chungah hin thlacamnak he kan nunnak hmang hna usih law a bikin Bawipa thih ni thawhṭhan ni hi sullam nei tein Bawipa duhnak kawl buin caan hmang ti ding kan sawm hna. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen.